sumakder tayo. Rugyan tayo dahi ti apanagdaydayaw tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Kakabsat itangal daw rambakan tayo ti piyesta, ti Pentecostes, ti ulog ti Espiritu Santo. Nga iso ti panakabunyag ti simbaan tayo. Agkamatalik tayo ti panangidalan, panangted na ti biyag kada tayo. Nga addaan ragsak ken kapya nga mangitultuloy ti misyon tayo. Tapno nga rod maikarita ang makiranod iti dati na santo na misteryo bigbigan tayo dagiti basbasol tayo ket pagbabawian tayo ida. Iti si bababawi anakem kuna tayo agkonpesarak. Iti Dios aman nakabalin amin ken kada kayo met kakabsat tasyak nakabasulak iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isu ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen. Kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Ken kada kayo met kakabsat. Tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Dios. Kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Dios. Kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Kita aman sa ating data bukas na nagtitong ilikod katawasan. Ikaw ang kinasin. Mga sikat, mga sikat, Kristo mga sikat, Kristo mga sikat.
sika. Apo mga sika, mga sika. Gaputi na indaklan na dayag mo, Diyos na ilangitan nga ari, Diyos sama man nakabalin namin, kat sika po Meso Kristo, bugbog tong nga Diyos nga po Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos iti kangatwa. Gloria iti Diyos iti kangatwa. Amangika kadagiti basbasol ti lobo, kasyan na kami, kasyan na kami. Sika mangika kadagiti basbasol ti lobo, awate kadayto arararami, et sika sito tugawiti makanawan ti Ama, kasyan na kami, kasyan na kami. Iti kangatwa, Gloria iti Diyos iti kangatwa. Jesu Kristo tinasantwa, siksika Apo, siksika ti kangatwa, tititimpoyog ti Espiritu. Ket iti gloria iti Diyos Ama. Amen.
Gloria iti Diyos iti kangatwa. Gloria iti Diyos iti kangatwa. Gloria iti Diyos iti kangatwa. Kumararag tayo. O Diyos, baban ti misteryo daytoy a piesta, pasantuem ti kadagupan ti iglesia, nga adda kadagiti amin a nasyones, iburay mo kadagiti parabor ti Espiritu Santo, iti sangalubungan, ket degdegam kadagiti puso dagiti mamati, dagiti bunga a pinataod takaasim, ididamo apan nakaikas kasabati ibanghelyo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagarikan ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti may basa na adaw iti aramid dagiti apostoles. Idi dumteng ti aldaw ti Pentecostes, naurnong dagiti amin a mamati iti maysa a lugar. Pagamuan adda nangegda adaranudor ang naggapu sa dilangit kas laungor tinapig sa nga angin anang punno ti entero a balay ayanda. Nakakita da kadagiti sinandila nga apoy a nagwaras ken sagaysa adiso iti tunggal maysa kadagiti adda sadyay. Iti kasta napno da amin iti Espiritu Santo ket nang rugida nga agsao iti naduma-duma a pagsasao kas inted ti Espiritu kadakwada. Adda sumagmamano a religyoso a Hudyo nga agnanaed iti Jerusalem a naggapu kadagiti amin a nasyon ditoy lubong. Naguurnong da sadyay iti mangegda ti daranudor. Nasdaaw da amin a nakangeg kadagiti mamati nga agsasao iti nakayanakan tayo a pagsasao. Gapu iti napalalo asid daaw da kinunada. Saan aya at taga Galilea dagitoy at tattao? Apay nga rod nga agsasauda iti nakayanakan tayo a pagsasao. Adda kada tayo ti taga Parsya, Media ken Elam, taga Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Ponto ken Asia, taga Phrygia ken Pamphylia, Ehipto ken dagiti sakop ti Libya, iti asideg ti Sirene. Addamet taga Roma, Hudyo ken Hentil, a napasurot iti Judaismo. Naggapumet ti daduma iti Creta ken Arabia. Nupay kasta, mangeg tayo amin ida nga agsasao iti pagsasao tayo may papan kadagiti naindaklan nga aramid ti Dios. Ti sao ti Apo. Apo, ibaon mo ti Espiritum ket ited mo ti baro abiyag iti daga. O kararwak, idaydayaw mo ti Apo. O Apo, a Diyos ko na indaklan kaunay. Nakawensan ka iti dayaw ken tanok. O Apo, saan ang mabilang dagiti aramid mo. Pinarnway mo amin babaen ti sirib mo. Napno ti daga dagiti pinarswam. No ilinged mo tarupam agda, no pasardengem ti anges da, matay da, ket agsublida iti tapok a nagtaudan da. Ngem no ikam ida ti anges makaungar da, baro abiyag ti ited mo iti daga. Agtalinaed kumang agnanayon ti dayag ti Apo, maragsakan kuma ti Apo kadagiti inaramid na, maayayo kuma iti kantak, gapu ta iso timang paragsak kanyak. Daytoy may basa na daw ti muna surat ti San Pablo kadagiti taga Corinto. Kaya't
ko mamanyo at itao nga idalan ti Espiritu ti Diyos, di na mabalin ako na mailunod ni Jesus. Ket awan ti makabalin nga agsao. Ni Jesus ket Apo, malaksid no idalan ti Espiritu Santo. Na dumaduma kita dagiti na espirituan na sagot, ngem may maysa nga espiritu ti mangted kadagitoy. Adua kita ti panagserbi, ngem may maysa nga Apo ti pagserbian. Na dumaduma kabailan nga agserbi, ngem may maysa Dios ti mangted ti kabailan ti tunggal maysa, ti pagimbagan iti amin. May pakita ti kadda ti espiritu ti tunggal maysa. Mayarig ni Kristo ti maysa bagi, nga adu ti paset na. Maysa latta bagi uray ni buklen ti naduma-duma a paset. Kastamet kadatayo, amin. Hudyo man wenno hentil, tagabo man wenno siwaya-waya. Nabunyagan tayo ti maysa bagi, babaen ti maysa nga espiritu, nga isumet laeng tinaited, nga inumen tayo. Ti sao ti Apo. Agyaman pa'y Diyos. Sekwensya. Umay ka, Espiritu na Santuan, ket manipod iti langit a pagtaengam, ibawon mo ka ta makabiyag a pannilaw. Umay ka, o Ama, dagiti nakakaasi, kadagiti grasya para buran na kami. Umay ka, ket silawam dagiti puso mi. Umay ka, kaimbagan, amang liwliwa, nasamit a padagos ti kararwa. Sikat ginawang awan padana. Sikat inana iti pakabannugan. Sikat bangar ti pakatuukan. Sikat liwliwa ti pakaladingitan. Usila wanapuan ranyag. Punwem kad ita makabiyag alawag. Ti puso dagiti ken ka umawag. Nawan ka kada kami. Awan na santuan na maramid mi. Adan tulat ta pagbidutan mi. Ikatem dagiti mulit mi, padamegem ti kinatikag mi, agasam dagiti sugat mi. Parmikem ti kinasungit mi, pabaraem ti lamiis ti puso mi. Ilisi na kami ti panakaiwawa mi. Itdem kad kadagiti mamatiken ka, dagiti agdawdawat as sinanama, dagiti pito a parabor mo, ngagkakangina. Gungunaan ka tinasingpet a panagbiag. Iparagpat mo kadakam ti kinagasat. Itdem ka ti ragsak adi agresat. Amen. Alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Idi rumabiin iti daytamet lang nga umuna nga aldaw tilawas, naguurnong dagiti adalan, imbalunet dati balay gapo ta mabuteng da kadagiti Hudyo, napan ni Jesus ang nagtakder iti yanda, adda kumatal na kada kayo kinunana, sana impakita kadakwada dagiti ima ken bakrang na,
Kasta unay ti ragsak dagiti adalan ti pannakakita da iti Apo. Kinunamanen ni Jesus kadakwada, adda kumatal na kada kayo. Kasti panangibaon kanyak ti Ama, kastamet ti panangibaon ko kada kayo. Idi masaunan daytoy, sinangawan na idakit kinunana, awaten nyo ti Espiritu Santo. No pakawanen nyo ti basol dagiti tattao, mapakawanda. No saan nyo apakawanen ida, saan damet mapakawan. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Ti Catholic Bishops Conference of the Philippines yulog da iti surat da idawdawaten da kada tayo nga agkararag tayo tay napudno awan sarday na akararag napinget akararag anya ti kararagan tayo ti sangalubungan dagiti aggugubat anas nasyon apektaran na tay launay kunada tunggal bomba nga agtupak adda maulila maawanan ti ama wenno ina nga ubing adda maawanan ti anak adda maulila tunggal bomba nga agtupak ladingit ti ited na uray ti sanga nakaparswaan madaddadael gapulaeng ti no anya dagita political interest wenno riri nga adda kadakwada ikararagan tayo dagiti kakabsat tayo kailian, kapamilya tayo nga OFWs, taapaya, adon ti naulila, gapo iti dayta nga gubgubat, adon ti agladladingit, ado kadakwada ti mabukbuteng, mabisbisinan, marigrigatan, gapo kadagitoy nga mapaspasamak, dito'y lubong tayo. Dito'y mutinraman na mut, dito'y surat dagiti o obispo tayo, uray ti mapaspasamak ti Pilipinas, masapul nga agkararag tayo, taapay, talaga no datay amin no agbuya katinyos. Njak ammo no magustuhan nyo pa'y, ma-enjoy nyo pa'y ti agbuya. Sabsabali ti mapaspasamak kadatayon. Njak ammo no talaga nga makasla uray datay uray suda datay amin no daddumak hamo pa'y buyaanen. Apayaan niya mapaspasamak. The Senate is under attack. Hali kayo, mag-picnic tayo. Ha, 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 ha. Ako nada dyan. Awanan, linuklo, binalbalatong datayon. Di nga maawatan ng inyatikuanan. Masapol tinapudno nga kararag. Taapaya, nakaad, ado nga isyo. Basic principle. Kada kita agturay, kinuri nga tattao, umuna, ti basic principle na makatao. Di mo't elementary hatay pa ilaan, kadagiti bagbaga tayon. Makatao. Adda ka di respeto, tibiyag, kadagiti kakailyan tayo. Adda ka di bagbaga tayo nga to raise the dignity of a human person. Marespeto ka di tibiyag tayo, anyaman, naited ka di osto nga serbisyo, flood control, naited ka di umiso nga serbisyo, dagiti mangidadaulo kada tayo. Dagiti para kada tayo, anya ti mapaspasamak, haan nga makatao, isudalaeng ti at kasla isudalaeng ti tao. Biyag, respeto ti biyag. Nagmayamot na drama yon, nagpapaputok kay laeng, sangit kayon, matay kay kanon, adda nga idi inaldaw nga, adda maiwalang nga maputputokan, inaldaw nga mamatay, katkatawaan tayo, nagpapalakpak tayo pa'y, anya mo daytan. Hantay mo nagbuteng idi, tatan, nagpapaputok dagiti tao tayo, satay nang nangangag. Ayan na ayati. Makatao, makadiyos. Ayan na ni Apo Diyos, where is God when bad things happen to people? Especially the good people. Ayan na ni Apo Diyos, no mapasamak ti kastoy ka, ikarkarigatan tayo mo ti agbiag analintag, ikarkarigatan tayo mo ti agbiag anadalos, apaya nga, palubusan ni Apo Diyos ti kastoy ngamin no daddumang ka ala ni Apo Diyos mo ti maud-udi iti biyag ti tao isong nga kunana basic principles anya na makadiyos, makatao, makabayan, loyalty to the nation, loyalty to the constitution. Sinnaserserbian tayo aya
Ti pagilyan tayo, wano tataula nga individual. Anya ti pagkurkurnuan tayo aya, pagsayaatan ti pagilyan, wano pagsayaatan ti manmano. Iso nga uri dagiti obispo tayo, no agkararag tayo no bumiyang da man nakibiyang maday nga simbaan dagiti nga obispo patayon niyo kunayo magamin agpapalakpak agpapalakpak kayo magamin no agsauda giti ko ta siyempre dati tina espirituan moralidad ti ayan tayo kagurayo met ayan na nga rin ti mapaspasamak tatan. Iso nga nakapudpudot, kita nyo tarupa yun, nakarupangot tayo amin, ta nagpudot garo, pudpudot pa iti is-isyos. Anya ti kunan anya ti kung kunan dagiti obispo, masapul ti kararag. Napudno apa nagkararag. Ngam siya, kas may nga pa, di uray pa no na uma akong ti isyo, nabannog akong nga agdengdengag, kas laawan ti pagbaliwan na, ngam adalat ta di jay namnama, hope, anya di jay, addan tulata, there is always divine intervention, addan tulata pan nakibiyang, aggaraw tulata ti grasya ti Diyos kada tayo. It so happen, nagpintas, nga tatapyas na ti Espiritu Santo, dawatin tayo ti Espiritu Santo, anya ti bilag na kada tayo. Hindi maibasa di kalman, malagip yu jetor rin ni Babel, the Tower of Babel. Amuyo ti istoryana. Hello, amuyo. Anya ti inaramid da, dagiti tattao. Si Mirib dan, agaramid dan ti bricks, dadakkel. Agaramid dan ti torre, ta mapandandanunan ti Diyos, timmangsit dagiti tattaon. Maumuli dan, nagdadanunan dan di langit. Nakita ti Diyos ti panggap da niya ti kunana pagsisinaan tayo ti pagsasauda warawaraan tayo ida winarawara na haan nga natuloy day ta akin natangsit ngam idi imulog ti Espiritu Santo kadagiti adalan tatta Pentecostes tatta daytoy nga aldaw iso ti pannakabunyag ti simbaan tayo imay ni Apo Jesus insuro na tayo, insagot na ti biyag na, tatanda ito'y nabuo na ti simbaan, indaulwan dagiti apostoles, tata nabunyagan, babaan ti Espiritu Santo. Kadga po dagito'y nga dalanen, idinagsaudan, segon dito'y umuna nga maibasa tayo, anya ti kunana, na duma-duma ti pagsasauda, ngem nagkakaawatan da. By the power of the Holy Spirit, daydi winara ti Diyos, nga kinatangsit da, day tatorre ni Babel, pinagkaysa na babaan ti boses da, iti Espiritu Santo. Kaanya ti, nya naganan, iso tinang pabilag kada tayo. That was a promise, ingkari ni Apo Jesus, kunana, matay, agungar, umuliak sa dilangit, ngam anya ti kunana, ngam kadkadwaan kayto, aginggana iti panungpalan ti lubong. Adda kada tayo. Makikaykaysa kada tayo. Iso ti namang pagpatibker kanya tayo. Salsalinungan na tayo. Anya ti symbols of the Holy Spirit. Kitaan nyo. Anya dagiti simbolo na. Idi adda dagiti apostoles, agkarkararagda, bimaba, naggurood, haan katawan satanas dayay. Bug na naggurood, bimabati nagsinandila nga apoy. Tongues of fire. Nagsinandila, iso nga nagbalinda nga tarabitab. Kitaan nyo, agsaudag kakaawatan da aminan. Iso nga addan siguro na sobraan kada kayo, tinagsinandila nga apoy, nagbalin amarites. Iso nga, symbols of the Holy Spirit, fire. Isugarod nga ito'y altar, tunggal sakramento, adda, apoy, silaw. Diyay. Haan nga maibdap di jay, simbolo ti silaw na diyat, adda ni Apo Jesus. Fire. Nagsinandila nga apoy. Iso ti simbolo na. Dagatay mo taga Salcedo ako, haan nga apoy ti simbolo da, asok. Nagda nag-aasok, ijay nagpapalaod dan. Nakapartidan pare. Kung sa balit simbolo da, asok hang apoy.
Idi bumaba idi binunyagan ni Juan amamunyag ni Apo Jesus ija karayan Urdan. Anya ti bimabakan niya na nga, anya ti bimaba ija nga to na, nagsinan. Jay. Iso nga ti altar no daddo maikabkabil galat na dagiti agar aramid, nagsinan kalapati. Idi bimaba kini Apo Jesus, binunyagan ni Juan amamunyag, kung natitimak ti ama, daytoy ti patpatag ko dungdungwag unay nga anak ko, maayayo ak kenkwana, dumngeg kayo kenkwana. Iso nga fire, apoy, kalapati, dove. Anya pa iti simbolo ti Espiritu Santo. Danum. Ti danum ti pamunyag, idi buyatan na oray ni San Juan, binunyagan na, bunyagan kayo ti danum kunanangam, sumarsaruno kanyak ti danum ti Espiritu Santo. Ay mangbunyag ti danum ken ti Espiritu Santo ti bunyag na kada kayo kunana. Kuna ni Apo Jesus, ti ay mamati kanyak kunana agayos ti danum, iti puso na nga kaslakarayan. Iso nga nung mabunyagan dayjay babanti Espiritu Santo, simbolo na dayjay danum madalusan, agbalin nga maikamang nga anak ti Diyos. Anya pa iti simbolo ti Espiritu Santo? Air, breath, sangaw. Hangkay nga agsausaw, hangkay nga agsangasangaw, hangkay nagtutbrush na dinto, matalimu daw ta kaabayo, kababain mat niya. Nada nagkisiwitan, basol yung akin kaabay. Di mat idi pi inaramid ni Apo Diyos ti tao. Genesis da ya, Genesis. Idi na purmanan nga nagsinang tao, inya inaramid na sinang ni Apo Obispo, ni Apo Arsobispo, no konsagraran na di jay lana nga pang bunyag, ken pang konperma, sang awan na. At darito, na yun tirito di jay, ruwa, the ruwa of God, the sang aw ti Diyos. Ruwa ko na da iti Aramaik ba? One Aramaik, uno Greek. Ruwa, the ruwa of God, sangaw, Espiritu Santo dayjay. Anya pa iti simbolo ti Espiritu Santo? Oil, lana, lanaan nyo ida. So dayjay aramaten tayo, di pang lana. No ni Apo Padi, lanaan na di ubing ito'y crown. No, inton piyesta tayo, 28, agkonperma dagiti ubing, malanaan da. Anya ti may dagiti agtutubo, anya ti ilana na DJ chrism oil, ilana ni Apo Obispo itimuging, anya ti kuna ni Apo Obispo, maimaldit kumaken ka dagiti sagot ti Espiritu Santo. Iso nga simbolo na mati lana, sa bali mati lana dadtoy Del Pilar, Salcedo, apayati lana da, agsinglag da, inton Biyernes Santo, umaydan to ikabil idta, idi kwan adda nagapat na isukat jilana na, hanga day tatay bagay, ay day tay, Biyernes Santo agap apada na isukat jilana na. Nabilag ka no, apaya, anjak amaw, ti maatap ko kapag gamod dan sa, hama pagagas ko nada, pagagas day jay. Na Krisma, so dayjay lana mailana kada tayo. Tauray mati in the Old Testament, uray na po lanaan niyo agas. Anya pa iti simbolo ti Espiritu Santo, clouds. Iso nga uray ni Apo Jesus dinagparang gibantay tabor. Tingaal daw, nagranyag, idi kwan lininungan ti napuskol nga ulap. Dagijay ti simbolo na. Where is the Spirit? Where is the Holy Spirit? Ayan na nga rod. Ang trabaho nga takada tayo. Adamot silaw. Adamot oil. Kunana ni Apo Obispo nung makonpermaan tayo, maimaldit kumaking ka dagiti sagot. Be sealed with the gifts of the Holy Spirit. Dagiti sagot. Anya dagiti sagot na ngamin. Wisdom. Kinasirib. Anya ti kinasirib. Tay nalaing kang agi kabe sa timat, naglaing kag solbar timat, naglaing kag agi ka sa makatulong dayjay.
Ngum ti kinasirib, no kas anom nga adalen, ti kinapudno, kas ano ka nga sumungbat iti madama nga panyempo, no kas ano ti sirib mo, nga mangi makilangan ka dagiti tattao. Iso nga no, agmumutal ka, no, agkakapoy ka, diya mo ano, absent ka, dagiwaras ti Espiritu Santo. Wisdom, understanding. Hindi kayo sa mo makaawat, ay maawatan nyo kung kunak. Ano nyo mauawatan na nakawanan? Panakaawat. Nohang ka makaawat, jak amon. Nagitay barkadak idtan ni ka, no nakasyat dan haandan nga makaawat. Ay papilit dan. Panakaawat. Maawatan tayo no anya ti pudno, maawatan tayo no anya ti rumbeng nga mapasamak. Knowledge. Panakaammo what is right and wrong, panakaammo no anya ti kayat ti Diyos nga ibaga kanya tayo, sagot ti Espiritu Santo dayta. Anya pa dagiti sagot na nakaadadaw, naimbag a panagnaknakem. Siguraduak mo't ang ada kay nga adda dito aga naimbag mo ti panagnaknakem yo. No dakay nga nagannak ti tarigagay yo na ornos a pamilya, agadal dagiti anak tapno agbalay gida adda nasaya at nga panagnaknakem. No dakayo ka iji pamilya kagura yo ti agsao ti dakes. Addan sa mo pamilya ngamin nga kaslahan nga nasaya at ti aldaw na no handang agsao ti dakes. No datayo ka, oh, that is bad. Hanga nasaya at dayta. At dapila nasaya at nga kananagam tayo. Sa agtrab-trabaho ti Espiritu Santo kanya tayo. No ti payla kayat tayo kay kayat tayo ti kapyangem apa. No kay kayat tayo payla ang tinaurnos nga biagngem DJ gulo. Isugor nga agkarkararag tayo. At dapila nasaya at nga panagnaknakam. No maitid tayo pala ti respeto kadagiti natataengan, respeto kadagiti kakabsat tayo, amamutay man kinhaan, nasaya at ti kananakam tayo. Agtrab-trabaho ti Espiritu Santo kanya tayo. Dagiti sagot. Fortitude, kinaturid, nga agtader iti kinapudno. Ngahan nga sumursurot latan gaputi butang, sumursurot latan gaputi kwarta, sumursurot latan gaputi loyalty iti maysa nga tao. Haan. Isu nga ti Espiritu Santo kuna tayo ka ayan na ti Espiritu Santo, haan nga adayay, adayod di langit ka. Haan na igamer salsalukuban na tayo. Pinasanto na tayo ti Espiritu Santo, amin anabunyagan, amin nga agkomunyon, pagpabiligan na tayo ti Espiritu Santo. Anya mo dagiti bunga, fruits of the Holy Spirit. Anya ti bunga ti Espiritu Santo kada tayo. Love. Adda ayat tapo sayo. Oh, awaan na katurog kayo, dadda ti Espiritu Santo pimanawan. Adda ka di mariri na yung nga ayat. Hamat ang ayat kin ni kumaring. Dagito yung mga akulait aga, datay maayat kin ni kumari ti kongkonada. Di pamilya, kadagiti kakabsat. Adda ka di ayat ti puso tayo. Dagita ti bunga ti Espiritu Santo. No, agay ayat tayo ni priority tayo pala ti agayat gamjedakes, agbungbunga. Joy. Daragsak tarupam, adda Father, nakarupanget. Makaalis pa'y tarupam. No, mariri natay lati ayat ti Diyos kanya tayo, agragrag utay kuma. Ure adda problema, ure adda ure gubat, ure no ado ti pakairurumanan, no mariri na tayo ti grasya ti Dios kanya tayo, nakaad-ado nga inggabor na agrasya kada tayo, ti kumapuso tayo agragrag o. Ano kita man mano ti sinagutan ti Espiritu Santo ay bunga ti Espiritu Santo kada kayo, apo taltalon sa amo ti daragsak ti rupa na. Nagrigat ti agbirok ti adaragsak ti rupa na. Peace, kapya, kaunggan, natalna, natalinaay.
Agbungbunga ti Espiritu Santo kada tayo, no, di puso tayo, at dalat na talnanakin kapyana. Ngam na agburburarek day nga puso, puro sakit tinakam, apa, pamerperdi, pangdadadael, apo ka no tayo tupay nga, pumusay tayo, ang nakarupangat. So nga isagsaganak di picture kun no matayak ta no nakarupangetak to kay inya na ganan pagbalin ng dakto lang nga ipakrimit dakton tap na nyo makita tarupak ta baka nakamurareg no nakamurareg di nakarkaro kay bay no adda ka di jay peace adda tal na ti biag uray ti simbaan idardarirag da taapay ano daduma, nagadot pangalilaw da kada tayo. Ada pa imbaga na responsible use of social media. Haan nga amin nga naibaskag ita social media, Facebook, YouTube, kada aglalaok amin dita, usto. Haan nga amin ka usto. No adda nasayaat nga kaunggam, marinam ti usto kinhaan. Nagado nga pinangalilaw da kada tayo. Nayat tayo met. Isugarod nga datayo tinang pauso ti fake news. Uray fake newsen ka, sana all, kung kunamatan. Di ka pa inamiris, di ka pa dinamag, intunukan ka, uray no dakasen ka, one. Tata, rumor ti kinapudno, la. Saka ito agtaray-taray nga maitubteklab ita agdan kada anyo mo lang nakakarkarit kayo kung naman kayo nakasigsiglat idi mabalod kayon ka tao lang naman ako agin sa sangit ka nga rodem mukat naala na tayo nga rod ti fake news anya ti ibagbaga na makatulong kada tayo ti social media mabalin nga pagadalan, mabalin nga mabalin pa nga makatulong tina espirituan nga panagbiag tayo, ngam annadan tayo. Tanudad duma, uray da kayo mat annadan nyo. Tano isula buy-buyaan nyo. Kasjay ton tibiyag yaw. At daam-amok, tila buy-buyaan na, tulpo. Ala, ni bakit na itol-tolpunan lakay na, ni kaaruba na itol-tolpunan, ni katugangan na, kita jirupan na isulat deng-denggen na aging nga maturog, nakarupangit kas na makaapa na tayo. At dala makita na nga madiga, ipatulpo ka. Hindi pa ilagboyat ti Tom and Jerry, ta naragragsak ti biyag. Naisumot ng tinaing gross. Hang kumamang nga tayo karkararag. Dagitay inspirational nga videos nga mangted tinamnama mga adal ti kinapudno ta maadal tayo dita taapaya wen agtrab-trabaho ti Espiritu Santo adu nga wagas social media gagayem kakabsat adu nga wagas nga agsao kada tayo ti Espiritu Santo haantay madanagan uray pay narikot ti lubong tayo sinanama tayo addan tulat ta ang dan tulata aggargaraw. Basic principle kung nakdakay nga imay ito'y tata. Adda nasayat nga kananakam yo, alangan nga umay ka makimisa nga umay makigubat, awang kalaban ito'y. Umay ka makimisad to'y nga, niya ti purpose mo, umay makiapa, awang kaapat to'y. Imay ka, tagi inawis na ka ti Espiritu Santo, adda nasayaat nga kananakam mo, umay ka agkararag nga agpakumbaba, agyaman ka dagiti parabor, agpakawan ka dagiti basbasol, aggargaraw. No adda pay la waya-waya tapusom hampay lang aglemlembang no adda pay la no kay kayat mo pay la ti agsao ti pudno kaysa inuulbod aggargaraw ti Espiritu Santo kada tayo. No dapay lang nababati nga rag-o kadagiti babasit nga banbanag nga inted ti Dios kada tayo aggargaraw. No addapay lagagayem mo nga mangayat king ka, addapay lagagayem mo makapagkatawa kay paylaeng oray ti katawa yo ke ha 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 ha. Aggargaraw ti Espiritu Santo kanya tayo. Ngam no tinagyanan ka rinuker kinaman naging bubukod. Awanan ti magayem mo.
Uray ka no, ba nang mo aming nga ba nang kaawam mo ti makaamon. Natay nga tatis na anya naganan, natayon ta relasyon mo iti Espiritu Santo. Anyang tinamnama tayo kakabsat. Wen, ingkari ni Apo Jesus, subyanang kayo, adda akto, kada kayo, agingga iti panungpalan. Adda kanya tayo. Nadapay la simbolo na silaw. Nadapay la ragod to'y agtrab-trabaho. Nadapay la kinasirib nga adda kanyam. Dagiti sagot na. Ni Apo Jesus hanatay baybayan, babaen ti Espiritu na. Ti ayat ti amakin ni Apo Jesus iso ti Espiritu. Iso ti adda kada tayo. Anya ti aramiden tayo. Bigbigan tayo laeng. Pagtrabahuan tayo, allow the Spirit, allow the Holy Spirit to work in us, with us, and through us. Palubusan tayo nga agtrabaho kada tayo, babaan kada tayo, ken mausar na tayo, babaan kanya tayo. No palubusan tayo ti Espiritu Santo, haan nga adayo, adalat ta iti sibay tayo. Alawang kakabsat na tatapyasta na, piyastatay amin, datayo nga nakaawat ti Espiritu Santo, datayo nga mangibibiyag, piyastatay amin, agyaman tayo, iti dayta nga Espiritu nga iso ti mangtitibker, patpatibkeren na tayo lata, papapigsaan na tayo lata, patpaturodin na tayo lata, dayta ti Espiritu Santo, ikadalat kapya ti kaunggan, ayat iti gimong. Lalwan tayo ti mamatiak. Mamatiak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo an Jesu-Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw, napaypayso a Diyos sa nagtao tinapaypayso a Diyos, naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmetlaeng iti ama, ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapu kada tayo nga tattao, ken gapu ti pannakaisalakan tayo, immulog ang naggapu sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao, kastamet na nailansa iti krus, gapu kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti may katlo nga aldaw, kas palawagen dagiti nasantuan a surat, imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti ama, umay tumanen a sidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga, mamatiak met ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biag, isu agtao diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propeta, mamatiak met ti Iglesia amaymaysa, santa, katolika, ken apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaeg ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kakabsat, itden ti ulog ti Espiritu Santo ti lawag ken ayat, amang iwaragawag ti naimbag adamag, idatag tayo ita iti ama tayo ana ilangitan dagiti kasapulan tayo, iti simbaan, ti misyon na, simbaan tayo iti misyon na nang runa, ti panagpaay na kadagiti na panglaw, iti tunggal panggep ko na tayo, Apo babaen ti Espiritum pasantuen na kami. Impaay mo ti Espiritu Santo kadagiti apostoles, kanayon met nga ipaay mo ti sumitlaeng iti Espiritu ti simbaan, ken ni Santo Papa Leo, dagiti amin nga obispo ken papadi, tapno babaen ti pagpatulad da, agbalay gida ti misyon da dito'y daga, kumararag tayo iti Apo. Inikam dagiti mangiturturong ti gobyerno ti gundaway da amangidalan, ken nagturay iti kagimungan. Salaknibam ida ti anyaman na panakasuot, ken sulisog amang kusit kadagiti tattao anay talek kadakwada. Kumararag tayo iti Apo. Iti yaay ti Espiritu Santo,
Nagrinnanod dagiti mamati kadagiti sanikwada, ket awan pulos nagkurangan da. Ipaay mo ti Espiritum kada kami, tapno mawayawayaan dagiti agsagsagaba, iti nakaro arigat, iti daytoy nakasang akasasaad. Kumararag tayo iti Apo. Itdan ti Espiritu Santo ti kapya kadagiti tattao. Agpaay kadagiti pagilian nga awan ti kapya iti baetda. Tapno masursuro dagiti tattao nga ipateg ti ayat ken kapya. Kumararag tayo iti Apo. Babaen ti bunyag, inawat dagiti kakabsat a pimusayan ti Espiritu Santo. Ipaay mo kadi kadakwada, tinabayagen, at tartarigagayan da akapya, ken ragsak di tasidong ti ayat mo. Kumararag tayo iti Apo. Espiritum pasantuen natin. Agulimek tayon tay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo dimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo babaan ti Espiritum pasantuen na kami. Diyos nga amami adda kadagiti naasi nga ayat mo tinamnama tinakurapay atimet mi. Patgam dagiti adawat mi nga agpaay ti pakaigloriaan tinagan mo ken pakaisalakanan mi gapo ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Tumikan ka, Apo, sagsabot ni anak mo, pagyaman miken ka managparamor nga ama, awatem pasanwem ida. Daytoy tinapay pasatwem kumaw, ken daytoy arang daytoy daton mikan ka, ket sapay na kumaw damay kaniday ti padayaw, apang supabak mi daytoy tinapay pasatwem kumaw, ken daytoy arang daytoy daton miken ka, ket sapay na kumaw damay kariday ti padayaw, apang supabak mi kinadungo mo ama. Idaton miken ka, Apo, nagragsak ni nga anak mo, pagyaman miken ka managparamor nga ama, awaten pasangwem ida. Daytoy tinapay pasatwem kumaw, ken daytoy arang daytoy daton miken ka, ket sapay na kumaw damay kariday ti padayaw, apang supabak mi
Kenday to'y arak na itay daton miken ka. Ket sabay na kuma tambay kariday ti padaya. Apang supapaknit kinadungo mo ama. Kumararag tayo kakabsat, tapno na tayo, ken dagiti adaton tayo, makaayayo kuma, iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Ken kastamet a pagimbagan tayo, ken di kadagupan di na santuan nga iglesia na, dawatin mi Apo, takas in kariti anak mo, ti Espiritu Santo iparangarang na kumakada kami dagiti palimed daytoy a sakripisyo ket ibuksilan na kada kami ti amin apudno nga insurom gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kumakada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudno na may karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama man nakabalin kadagnanayon na Dios ta itangal daw imbaon mo ti Espiritu Santo kadagiti innalam apan nakaanak mo babaan ti pannakiranod da iti nadyosan abiyag ti bugbugtong nga anak mo iti kasta intong palmo ti misteryo ti ipapatay ken panagungar ni Kristo. Itangarod nga aldaw, rambakan mi tinaindaklan apan nakairugi, tay mabangon nga iglesyam, tati Espiritu Santo anang ipakaammo kadagiti amin a nasyones, itinapaypayso a Dios, ken dagiti tattao a nagigidyat ti pagsasauda, pinagkaykaysa na ida, iti panangipaduyak-yak da, iti maymay sa apamati. Anansata, agrag uti sa nga lubungan, iti pan nakapunno na kadagiti ragsak, ti Pasko, ti panagungar, ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles, ikantada ti imno ti pan nakaidaydayaw mo, ket kunada adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Diyos kadagiti amin, amin aparswan, di langit ken dagan apno, da iti patay daydayawan, Hosana iti kangatuan, madaydayaw ti umay, itinaganti ako, Hosana, Hosana, Hosana iti kangatuan, Hosana, Hosana, Hosana iti kangatuan. Pudno unay Apo, mabiig ka akin na santo, kat sikati gubwayan ti amin akin na santo. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, gati paay mo ida kada kami, abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagi isu mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa ng rabiida nangala iti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, halaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro, ken nagnanayon atulag, iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy apangilaglagipyo kanyak.
Iti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kenin ka panagumar, inakam ginsalakan, manupot sa ngalubungan. Babaen ti krus mo, kenin ka panagumar, inakam ginsalakan, manupot sa ngalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kaalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katayimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagi kan dara ni Kristo, pagkaykaysan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan, kat parayrayom ti ayat na anadyosan, laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, ni David William nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam payapo dagiti kakabsat mi apimusayan, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Ngawatem kad iday ti sidong taraniag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumamay karikam amin iti agnanayon na biag, ket magiranod kam to ken naenggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbi kan kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada, ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mekan ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti gana. Gintay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dagat sa dilangit, madaydayaw kuman,
Dawatin mi kan kaapo, ta isalakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, nga iti basol, mailisi kami, ti amin ariribok, maikanawa kami, kabayatan di panangururay mi, ti kinagasa tanam na maun mi, ken iti yaay na Hesu Kristo, anang isalakan kada kami. Ako po ang tituray, ti panakabalin ken dayaw, ignanayo na din O apo mi a Hesu Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga agapo kanyak, ti itad ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Iti napakumbaba, napnuan ayat, napnuan ragsak a puso, napno ti Espiritu Santo a puso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin, kapya. Cordero ti Diyos, amang ikat basbason ti lubong. Abo mga sikat. Cordero ti Diyos, amang ikat basbason ti lubong. Abo mga sikat. Cordero ti Diyos, amang ikat basbason ti lubong. Idam kadakang kapya. At to'y ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo, anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing o may kakanyak, ngem ti may salaeng nga sa mapaimbagton to'y kararwa. May kumani ka man, O Diyos ko. Amin, amin, parikot ko. Tasikalaen, uwapo. Ti amok na makatulong to'y numo. Umay kumani ka man, O Diyos ko. Narasi unay abiyag ko. Tasikalaen, uwapo. Ti amok makatulong to'y numo. Agpasagak ngarod ken ka. Taawan sa bali piman anang naman. Aragupen na ngarod Allah. Sakbay nga itak may wawa. Agpasagak ngarod ken ka. Taawan sa
Pumararag tayo. O Diyos, inted mo, dagiti nailangitan a parabor mo iti iglesyam. Taginayunem kad kadakam ti Espiritu Santo nga inted mo, tapno kan kanayon a maingal kami. Ket dagitoy na Diyosan, at tinapay nga inawat mi, degdegan na kuma, iti gloriamin to sa dilangit. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Agparintumeng tayo. Kararag ti pagilyan para ti panakalawag, panagbalbaliw ken panakapabaro. Managayat nga Ama, Diyos ti kinapudno ken hustisya. Inbaon mo ti bugbugtong nga anak mo ani Hesu Kristo, tapno babaen ti panagtutuok, ipapatay ken padagungar na, ipakaamuna ti kaasim, ken ikapyana kami ken ka ken ti lubong. Umay kam ken ka ngagpakpakaasi, ti panakapaimbag, panakapalinteg, ken panakapabaro ti pagilyan mi. Aktakdakder ti pagilyan mi, tinarikot at tiyempo, ti pakasaritaan mi. Maiwalin ti kinapudno, maitantan ti hustisya, ken ukasen ti panagsisina, ti panakalagalagami akas gimong. Idawdawatan mi, dagiti naikaitalkan, ti panakaiwanwan, ti pagilyan. Awagam ida nga agsubli, ang mangitungpal kadagiti nasagradwa na pagrebenganda. Agserbida kuma si pupudno, si lilinteg ken si aasi. Ikam ida ti sirib ngagtignay anatanang, kired amang taginayon tinaimbag nga aramid da, ken kinapakumbaba amang tuntun ti kinalinteg, sanket at ti panagibales, ti pagsayaatan ti amin, sanket at ti bukod a pagsayaatan. Pakawanen na kami gaputeng kideng ingkidaman mi no anya ti usto, gapu ti panangiyaleng-aleng mi, ti panakababalaw mi, no magundaway kami, ken gapu ti panangipalubos mi, ti kinaawan namnama, ken panagsisina, magidanggay tinamnama mi, para kadagiti kailyan mi. Aklunen mi, dagiti adogundaway, anagulimek kami, ti sangwanan ti dakes nga aramid. Dagiti tiyempo a pinili mi, tagnamay, saan ket at ikonsensyami. Ti agbuteng, saan ket nga ti agbalin a maingel, ken tagpulkok, saan ket at responsibilidad. O Espiritu Santo, pabaruem dagiti puso mi, ken lawagam dagiti isip mi. Balbaliwen na kami, manipod kinaawan panagraem, pagbalinan na kami anaasi, manipod panangmemmem, agtignay kami asi mamaingel, manipod panagsisina. Agkaykaysayan na kami, manipod kinaawan namnama, mangnamnama kami. Surwan na kami amang salwa ti kinapudno nga daan ayat, amang tuntun ti hustisya nga daan kaasi, ken nagbaling nga instrumento ti kapya ken panagpipinakawan. Pagranyagem ti lawag mo iti pagilyan mi, aturem tinatukol, agasam tinasugatan, ken bangunem ti maysa nga ili asaan amang isukat ti kinapudno, iti pagnamayan ken saan amang isuko ti kinaimbag, ti anyaman na pagbutngan. Sapay kumatag balinday to'y at tiyempo, ano sagraduan, apanawen ti panagbalbaliw, ken panakapabaro para ti pagilyan mi. Iti kasta, pudno ngagbalin kami amay sa anasyon ngagbibiyag iti pamati, namnama ken ayat iti salinong tinaamaan a panangaywan mo. Dawaten mi daytoy gapo ken apumi nga Hesu Kristo nga anak mo, isu ang makipagbiag ken mangipagari ken ka. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan inggana. Amen. Santa Maria, ina ti pagilya na Pilipinas ken reyna iti kapya, ibagnos na kami ket ikakaasi na kami akanayon. San Lorenzo Ruiz ken San Pedro Kalungsod, ikakaasi da kami. San Miguel Arcangel, ikakaasi da kami.
Tumakder tayo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo, ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, kendi Anak, kendi Espiritu Santo. Nalpasen din na Santon Amisa, intayon, iti ayat ken kapya, ti Apo. Pasen misa, agawit tayo si kakabya. Amin tayo ket na ibaon, amang tenayat ken tulong. Kuyog tayo ni Kristo, iti